Ашурадин йикъан гьакъикъат. الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد. Аллагь سبحانه وتعالىди лагьанва Къуръанда: وكذلك جعلناكم أمة وسطا لتكونوا شهداء على الناس ويكون الرسول عليكم شهيدا. Ва гьа икӀ чна квекай, эй мусурманар, юкьван, яни виридалайни адалатлу, дуьз, хъсан уммет авунва. Куьн къияматдин юкъуз инсанрал шагьидар хьун патал, яни вири умметрив чпин пайгъамбаррин дин агакьарнавайди куьне шагьидвал авун патал, ва Расул, Мугьаммад пайгъамбар, квел шагьид жедайвал. Гьамд, шукур хьуй Аллагь Тааладиз, и дин, ислам, أهل السنة والجماعة, юкьван, адалатлу уммет авунвай. Гьар са месэлада, гьар са ибадатда, гьар са кӀвалахдал. Яни вини къерех ва агъа къерехдин юкь я. Ва гьакӀани Мугьаррам вацрани ва Ашурадин юкъузни. Тавба сурадин 36 лагьай аятда Аллагь Таалади гьарам варцарикай рахазва, лугьузва, яни Мугьаррам варз гьарам варцарикай я, кьуд варз авайди я и йисан къене. Гьа варцара куьне квез зулум ийимир, куьне куь нефсиниз зулум ийимир лагьанва Аллагь Таалади. Яни гунагьрикай яргъал хьана, ибадатрал мягькем хьухь лагьай чӀал я и вацра. Яни гунагьрикай яргъал хьухь Аллагь Таалади гьа вири йикъара лугьузвайди я, амма и вацра гзаф фикир гана кӀанзава. Ва Расулуллагьди صلى الله عليه وسلم лугьузва: أفضل الصيام بعد رمضان شهر الله المحرم. Виридалайни афзал, суваб пара авай сив хуьн Рамазан вацралай кьулухъ Аллагьдин варз тир Мугьаррам вацра кьунвай сив я. Ва Ашурадин юкъузни чна чи Пайгъамбарди صلى الله عليه وسلم къалурайвал, лагьайвал сив кьазвайди я. Меккада, яни исламдай вилик гьа югъ кьазвай тир, яни Мугьаррам вацран 10 лагьай югъ, яни Ашурадин югъ сив кьазвай тир. Ахпа абур Мединадиз хтайла, акуна хьи, ягьудрини гьа юкъуз сив кьазва. Хабар кьурла, яни себеб, абуру лагьана хьи, Муса пайгъамбар ва адан халкь Фиръавн ва адан кьушундикай азад хьана, къутармиш хьана, саламат хьанвай югъ я, ва Муса пайгъамбарди Аллагьдиз шукур яз кьазвай тир ва ягьудрини кьазва. И гаф ван атайла Пайгъамбар عليه الصلاة والسلام лагьана: نحن أولى بموسى منكم فأمر بصيامه. Яни гьабурулайни чун Муса пайгъамбардиз мукьвал я лагьана. Яни чпиз лагьана хьи, квелай чун мукьвал я Муса пайгъамбардиз. Ва асгьабийриз эмир гана сив яхъ лагьана. Сагьабийри кьазвай тир ва гьатта аялризни сив кьаз гузвай. Им Рамазан сиви, яни Рамазан ферз сивяр, аятар къведалди. Ахпа Рамазан 30 югъ, яни ва яки 22 югъ сив ферз хьайила кьулухъди, ахпа низ кӀандатӀа яхъ ва низ кӀандачтӀа кьун тавуртӀани жеда лагьана. Амма суваб авайди Пайгъамбар عليه الصلاة والسلام лагьанва, Ашурадин юкъуз сив кьурла, лугьузва хьи гьадисда: أحتسب على الله أن يكفر السنة التي قبله. أحتسب على الله أن يكفر السنة التي قبله. Имам Муслим риваятнава. За умуд ийизва хьи, Аллагь Тааладал са йисан гунагьар гъил къачудва Аллагь Таалади гьи са юкъуз кьунвай, Мугьаррам вацран 10 лагьай Ашурадин юкъуз сив кьурла. Гьадис имам Муслим риваятнава. Ва Пайгъамбар عليه الصلاة والسلامди ягьудриз ухшар тахьурай лагьана, гьабуруз аксина хьуй лагьана, икӀ лагьана: къведай йисуз зун амукьайтӀа, إن شاء الله, кӀуьд лагьай югъни кьада. Яни абуру са югъ кьазвачни, чна кьве югъ кьада. Ва са шакни авач, яни кӀуьд лагьайдини къа тахьана, гьа 10 лагьайди къа хьайтӀа, гьа сувабдик акатзава. Яни са йисан гунагьар михьи жезва, алимри лагьайвал, гъвечӀи, куьлуь гунагьар. Ва кӀуьд лагьайди къа тахьайтӀани, яни 10-ни ва 11-ни къа жеда. Ва гьамд хьуй Аллагь Тааладиз, яни Мугьаррам вацра ва Ашурадин юкъуз им я Аллагь Тааладин динда авай амалар. Яни я вини къерех ягъазвач чна, бязи ягьудри хьиз, и юкъуз хуьрекар ийиз, зинет, пекер хъсан, яни безетмишна, сувар хьиз кьуна. Ва гьакӀани агъа пад ягъазвач чна, бязи, яни Ирандин шиит рафидитри хьиз, гъам чӀугвадай, шехьиз, далуяр катаз, хур катаз, чӀарар чукӀуриз, вияр акъудиз беденда. Яни ихьтин гьерекатар ислам динда авачир, гьамд хьуй Аллагь Тааладиз, чун галаш чна ийизвай туш. Има динда авач, чун юкьван уммет я, юкьван уммет я. Ва гьакӀни гьич садрани тахьай, яни кӀвалахар лугьузвач чна, тапарар, хабарар, кьисаяр лугьузвач чна диндикай я лугьуз. Яни Гьусейн, Аллагь адалай рази хьурай, Пайгъамбар عليه الصلاة والسلامдин рикӀ алай хтул я. Яни чаз, мусурманар, Мугьаммад пайгъамбардиз عليه الصلاة والسلام пара кӀанзавай ксар чазни пара кӀанзавайди я. Абуру тапарарзава, лугьузва хьи, гьам дуьньядилай фей вахтунда цав шехьна, гьар са чилелай къван хкажурла кӀаник виг алай тир. Ва са шакни авач, ибур тапарар, гьакӀан хабарар я. Пайгъамбар عليه الصلاة والسلامдин девирда гьа гьикӀ сив яхъ лагьана, вирида сив кьазвай тир жедайбуру. Вучиз лагьайтӀа ихьтин чӀехи саваб ава. Ва Абу Бакр девирда гьа гьикӀ хьайиди я, Абу Бакр, Умар, Усман, Али, ва ибурун, яни 30 йисан къене, гьадалай кьулухъ, гьатта 61 лагьай йисуз залумри Гьусейн, Аллагь адалай рази хьурай, ягьайла, яни гьа юкъуз, кьадарда аваз гьа юкъуз ягьанва, гьа 10 лагьай Ашурадин. Ва гьадалай кьулухъ, яни рафидитри гьи бидаяр, динда авачир кӀвалахар ийиз башламишнавайди я. Ва са шакни авач, Гьусейн, Аллагь адалай рази хьурай, Пайгъамбар عليه الصلاة والسلامдин рикӀ алай хтул я, гьам янавай залумкарри еке гунагькар ва зулум я авунвайди, ва имани мусибат я чӀехи, яни мусурманриз тарихда хьанвай. Ва чна шариатда гьикӀ атанватӀа, мусибат ван атайла, рикӀел хтайла, гьа гафунилай артух мад лугьудач: إنا لله وإنا إليه راجعون. Ва са шакни авач, агьли бейт, яни Пайгъамбар عليه الصلاة والسلامдин хизанар чаз пара кӀанзавайди, вучиз лагьайтӀа Пайгъамбар عليه الصلاة والسلامдиз пара кӀандай тир. Ва Пайгъамбардизни عليه الصلاة والسلام анжах Аллагь Тааладиз пара кӀанзавай инсанар пара кӀан хьанвайди я. Чпи чеб катаз, вияр акъудиз, далуяр катаз, хурар катаз. Гьамд хьуй Аллагь Тааладиз, чун юкьван уммет я, чна Аллагьдини ва Расулди гьикӀ къалурнаватӀа, гьикӀ лагьанватӀа, гьадалай артух са шейни ийизвай туш. 10 лагьай Ашурадиз сив ягъазвайди мад са шейни. Яни хас зикир, хас дуьа, хас ибадатар, юкъуз ва я йифиз авай туш, са сив кьун я авайди. Яни шехьиз, бедендай вияр акъудиз, хурар катаз, далуяр катаз, ихьтин кӀвалахар, яни Гьусейн ва Гьусейндилай чӀехи Гьасан дуьньядилай фейила ихьтин кӀвалахар хьайи туш. Гьадалай чӀехи гьабур баба я Али я, رضي الله عنه, ахьтин кӀвалахар хьайи туш. Усман, Умар, Абу Бакр ва гьакӀани. Адам пайгъамбардилай ахир замандал кьван виридалайни хийирлу инсан тир Мугьаммад, Аллагьдин пайгъамбар, عليه الصلاة والسلام, гьам дуьньядилай фейила сагьабайри ихьтин кӀвалахар авунвай туш. Я шехьна, я им мусибат я еке чӀехи виридалайни. Амма талуяр гатаз, яни бедендай вияр акъудаз ихьтин шейэр асгьабийри авунвай туш. Ва гьакӀани, яни Гьусейн ва Гьасан ва гьатта гьадан бубадилайни хийирлу инсанар дуьньядилай фенвай. Пайгъамбарар, Расулуллагьди صلى الله عليه وسلم чаз лагьай туш, яни далуяр катуд, шехь ая, саз бедендай вияр акъудия ва дуьньяда физвай кьван бидаяр ва гьарам кӀвалахар. Ва ахирда Аллагь سبحانه وتعالىдивай тӀалабзава чакай ахир нефесда кьван, яни юкьван адалатлу мусурманар авурай, и чӀехи дин гвай. Ва чун Аллагь سبحانه وتعالىди фитне ва фитне агьлидин шер ва зарардикай хуьрай, я Аллагь. Амин. والله أعلم، وصلى الله وسلم على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والحمد لله رب العالمين.